Hi everyone, once again, welcome back with the new videos of our channel. So here, I'm your host, Mister Zeliang. Today, I thought of making a new video with a new idea. आज हम लोग one day match हम लोग माहौर पे खोल के रखा है, तो I purchased a ticket for them and then see, I thought of feeding a food to them. जो बुरा बुरी हो चुका है उन लोगों के मेरा वीडियो में लाएंगे और उन लोगों को मैं कोशिश कर रहा है कि वो वीडियो पे दिखाएगा। तो फिर से रिक्वेस्ट, ये से लेके एंड तक बने रहेगा, साथ में मस्ती करेगा, साथ में एंजॉय करेगा। Let us identify who are the producer of, I mean, sponsor of this video. मेरा तरफ से thank you कहना चाहता है। Those who purchase a ticket, though you are far away from this town, Mahur. Right now, I'll be moving to Mahur with this bike. Okay, thank you, all the viewers. हमेशा thank you कहते रहेगा। So video पे हमेशा support देते रहना। Helmet लगा के चलाना है। So for your safety, please do wear helmet always. चलो, अभी निकलते हैं। I've already given some ticket, but I've left out, like, kong ata ka koma, kong nang koma. Salu hang le, hang ma ka ge pe alam pe pi gene pe, tak ko ke de si de wi ani tak. Pe la ko alam pi ne pe te ko ke de no ke no. No we. Ka ge na bak ji te we pai. Ke. Te ke ne pai alam pi pa mi. Ke. Ma ko hang na ke du, hang na ke du. Hang na ke du. Ke. I'm ta lu ni. Nang na kari na ke du ga na, nang na ngua ke na yu ga. Wi ga school ki ga gulul ke. Sige tak pe la la ta. Ate lu ke ni tak te ke le se noi. Sige ka gi na, bak jing o. Ai dia lampi na free da sui bu gu. Ta, hang na hang noi. Kari na te do, kang na te, nang na te do. Ba sui bu de le sui da. Nang na ngua lu ke na le ro noi. Ai school, guru school sige auditorium ta ke na ngau le na ram dung dam na le. I na ram chu ku ra re, te pai na chu de pe ra ni kon se ve nge he. खाना खाना चाहते हैं? खाना खाना चाहते हैं? चलो, आप मांसो खाता कि नहीं? ओ, माने वो सुअर का मांसो। खाते नहीं। मच्छी खाता? मच्छी भी नहीं खाता। नहीं खाता। मेरा तरफ से मैं फ्री से देना चाहते हैं इसलिए। मेरा मिक्स खाता। मेरा मिक्स। दाल का साथ खा सकेगा ना? सिर्फ मांसो है, मेरा मिक्स होने से खा नहीं सकेगा। अगर आप मांसो खाता तो मिलता रहा मेरा तरफ से ना, अगर चिकन नहीं खाता तो। ठीक। Po nang Zeme sau? Nang mei ji te mei te ma? Mei ji te mei te ma? Ka ji te mei? Te kum na se ze alam pi gene he, i alam pi te ze, wi ga ni one day match la la, ko se ge chi ga te ra le. Wi ga la le ni. Ke ngoro le. Oh, apa, ai Zeme mei sa. Uncle, आप Zeme तो नहीं है, Zeme मांगो है? हाँ। तो हम एक, माने, मेरा तरफ से एक ऑफर है, आप जाके ये टिकट ले जाके वहाँ पे हम लोग one day match हो रहा है, आप फ्री से खा लो मेरा तरफ से, ठीक है? मच्छी नहीं होने से ये सुअर मांसो मिलेगा, खा सकते हो। वहाँ पे गुड्डू स्कूल है ना, पता है ना? वहाँ पे जाके आप खा लीजिए। हाँ, ये लेके मेरा तरफ से फ्री ऑफर है, ठीक है? वहाँ पे जाके खा लेना, हाँ। गुड्डू स्कूल पे फ्री से दिया है मेरा तरफ से। होगा ना? लगा क्या नहीं? क्लैरिफिकेशन चाहिए। मच्छी और ये सुअर का मांस मिलेगा। नहीं, पैसा तो आप देने नहीं लगता, हम, मेरा तरफ से फ्री दिया है। अभी शुरू हो चुका है। ठीक है, जाके खा लीजिएगा, हाँ? वो कौन दिन में? अभी, अभी, अभी। अभी भी? हाँ, 3 बजे पार हो गया ना, 3 बजे से शुरू हुआ है। ठीक है, आप अभी जाके खा लो। हाँ। ठीक है, मेरा तरफ से ऑफर। बहुत खुशी है। Okay, okay, okay. बहुत खुशी है ना? ठीक है, अभी जाके खा लेना। हाँ। ऐसे फ्री से दिया है, फ्री से नहीं रखना का, जिसे भी खाना है। हाँ, हाँ। मन तो दिल तो ना शांति करना चाहिए। आप कहाँ जाना है? ये, मैं यहाँ पे हाफलोंग से है। ठीक है ना? खाना आपसे। हाँ? आपसे खाना। नहीं, नहीं, मेरा लिए तो है। आप थोड़ा बुरा बुरा लोग को ना, उस लोग को थोड़ा खुशी दिलाना चाहते हैं, इसीलिए। ठीक है? जाके खा लेना। अभी जाओ, अभी। हाँ, ठीक। Na ya lu ba lu. Nang lu mak pe ne. Into te dai ye se ga alam pi gene. Ticket kere ra lu pa ga lu ze. Sing mara mang ga se ga. Ba nai ka bak ze. Siti lo. Si ba ya lu da pe ya za na i da lu ta ko ya. Lu lo da pa. Pa ke na, ke noi. Ging kiu cha. Te ke dong ka, mati ma ke dong. Ai, thalwai na ke dong cha ka lu ma na ka pe chu lam ram ma. Sui du noi. Sui da, sui da ram tin lu. Hazim ram ka me sao. Nang lu gu kro ai de, lo ka kwa lei di ko me sao. Kro, kwa lei di me se za. Kwa lei dui mi. Kwa lei dui nan se. Nangnui azang hang na, pai kana, ta Jisu mo mang meng nai kukule bui me. Se ma nang ko. He. Ko dui me, hele ro ko dui me. Pai kana, ta ti ka ka. Pai he, nang nang he, ui me, Goodwill School bam si me si ma. Goodwill School ui da me, zona ki bam si me si ma. Sipau tai ge anui, taktei be la le, nui alam pi ga di ne, nang na, he, kagi te ne, la ka bak te ne, apology te lu. Taktei pa le, se ba na taktei pe le nui. Ta. Ui alam me, si zona ki tai ge, helem ram me, si school tai, be sua dung dam la mui. Taktei pa le, pe be ne ni. Kau zin te ko lo se nui. Ka bak zin nai, ma, kagi ngau. Nui. Na, si ko nang nang, hele ro ko ko lo nui. Pana taktei pa kang ka pa tu nui. Taktei pa le, se ba, school tai ge dung dam la mui punui. Alam pi na sui ya, chipai ma zung koi beng he. Ai, chipai ma mang ge ma, taktei ram zero ko he. Pa du, apo pe be na he. Ai de, ina lang ai pa le, se na chi da, ka pe na, pa tu lo, pa le be na he. Ei, chi be na, inte te da. Su chi mang pe do be na. Ngai nga re, lu su ko ko le na, pe mi rak chi ma na, pengki bai zuai ba. Ha. Te la le. Uncle, रुकिए ना, आप मांसो खाता क्या? मांसो खाता क्या? मछली खाता? नहीं, नहीं, अगर खाता तो मेरा तरफ से थोड़ा ऑफर देना चाहता है। यहाँ पे अभी आज खाना दे रहा है ना, इसलिए आप खाता तो? आदमी हम लोग को नियम नहीं है। हाँ, खाता नहीं है आज तो, नियम नहीं है ना? ठीक है, ठीक है, ठीक है। आदमी पूजा का दिन है ना। हाँ, हाँ, ठीक है। सही में, कैसे लगा? अच्छा है। अच्छा है ना? Ai de, ana ke offer pe bo de ni. Thank you noi, pai kena. Oh, ai chi pai ka la, nai chu ngai ni ku si ya. Thank you noi. Ai tau de ni pai ya ni. Kau jin te me bak jin te bak ji he. Ei. Kau ki te nai na. Kagi he. Ko la ni ni. Kagi te. Ban ti rai lo, lam bam lo lam. Ha? Lo mo. Deu sang de. Passport ba ma. Zukok sang zukok ba. Ei, thank you da. Ei, se pe ma pai me na, pai me na pa ko mai video ga. You. Male na unsubscribe te nu ne. Le me nya pe le na unsubscribe. Le me be ka tu ma. Zeli da me pe le me ji ma. Mistake na. Ko mai lu ke le me pe le na. Unsubscribe.